May samanen kaupsat nga nailangitan nga gundaway nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Tapno kadaytoy nga oras ket agkakadwa tayo. Tapno adalen tayo kaupsat di inadal tayo itatang lawas. Nga mangisagana kada tayo saan laing nga di naki-participate tayo kakabsat. Ijay Sabbath School Care Group tayo. No di kadi agpaimeten iti personal a panagbiag tayo. Tapno dagiti balakad ni Apo Diyos ket isu iti agbalin nga giya iti panagbiag tayo nga na espirituan. We need guidance kakabsat. Ket daytoy inadal tayo. Isu iti maysa nga napateg nga adal. Agsipod ta iti sentro na. Ket agpaay iti pamilya. Lesson number 10. Husbands and wives together at the cross. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Sika nga nang bukel iti umunang nga pamilya iti Eden. Sika nga nang parswa kini Adan kini Eva. Tapno iti panggep mo Diyos ket iti pamilya. Isu iti pakakitaan dayjay nga ladawan nga isu iti pinarsuam iti tao. Umay kami o Ama nga dumawat ken ka iti pannakaawat ken sirib. Babaen iti panangidalan iti Santong Espiritu. Tapno iti ito'y nga ingkam adalen, agpaay kuma nga maysa nga leksyon nga agpaay kada kami nang nangruna iti iglesia. Ken dagiti kamkameng ti iglesia. Ama, bendisyonan na kami itinagan na po Jesus. Amen. Husbands and wives together at the cross. Iti unag iti iglesia ijay Epeso. Kasmet kakabsat iti unag iti iglesia nga pakikamkamengam ken pakikamkamengak. Adda dagiti agasawa. Husbands and wives. Saan kakabsat nga inbaga ni Pablo, no digitoy nga husbands and wives, asawa nga lalaki, asawa nga babae, ket digitoy digiti Hudyo, wenno digitoy ket Hintel. It is now a general set up iti church iti Epeso, iti apan na kakabsat nga binalakadan. Adda digijay kamkameng iti iglesia nga agasawa. They are husbands and their wives. Ket makita kakabsat nga daytoy nga leksyon agpaay iti iglesia di Epeso ket na intiyempuan, it's very timely nga agpaay met iti iglesia nga pakikamkamengak ken ti iglesia nga pakikamkamengam kabsat ko. Tadadjay akas iti Epeso dagiti agasawa. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Ephesians chapter 5 verses 25 to 27. Basaen tayo kakabsat. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of by water, by the word, that he might present to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Iti coverage kakabsat, iti inadal tayo,
Iso ti adalin tayo itata. Ket ije Efeso chapter 5 verses 21 to 33. Manipod ka dayto sa 12 nga bersikulo. Adda kakabsat digid siya'y balakad ni Pablo nga agpaay iti agasawa, the husband and the wife. Amun tayo kakabsat nga the smallest unit of society is the family. And kastamet iti uneg iti iglesia, the smallest unit of that church is the family. No makita tayo nga rut kakabsat nga if there is strength ijay family, the church is strong. No ijay family ket adda iti panagmaymaysa, the church is united. No ijay familia ket marikna kakabsat ti ayat ken ti parabor, the church will be full of love and grace. Taapay, addadjay dagiti kamkameng iti pamilya. Amun tayo kakabsat, nga idjay ipeso, kasmet iti iglesia tayo. Addadagidjay nga makita nga balakad ni Pablo. Let's go back to the title of our lesson. Husbands and wives together at the cross. Malagip yu kakabsat dayjay inadal tayo iti naglabas. Dayjay horizontal atoned. Adadtoy iti Hebreo, ti Israel, ti Hudyo, adadtoy iti Hintel. They were afar off, agin na dayuda kakabsat. Ijay middle, ta isungarod ti akin kukwa dayjay nga iglesia. Isuna ni Apo Jesus. Ta iti kunana ni Pablo, just as Christ also loved the church. Iti iglesia isu iti nobya, the bride of Christ. Ket intun no umasideg, daytoy a Hudyo, ken daytoy nga Hintel, a makikamkamang da iti bagi ni Kristo. Umasideg da ken ni Kristo. Christ and His cross is at the middle. Daytoy nga asawa nga lalaki, daytoy nga asawa nga babae, anyaman iti problema. Hanggang imbaga ni Pablo ti problema, kapsa. Saan nang imbaga no niya iti pag-aapaan, pagriririyan da yung unag ti iglesia, dagitoy nga asawa? No. No dikit di iti ibaga na, nga adda kakabsat, dayjay nga panagiin na dayo. Daytoy nga agasawa, lalaki, ken babae, Hudyo man wenno Hintel. Ngem no daytoy asawa nga lalaki, if the husband, ket umasideg ijetinga, anya ijetinga, ni Apo Jesus ken iti krus na. Ket daytoy a babae, umasideg ijetinga, ni Apo Jesus ken iti krus na. When they come together to the cross, they come nearer and nearer and nearer with each other. Iti inyon una kakabsat nga binalakadan ni Pablo ket isu ti asawa nga babae, the wives. Da kayo kakabsat nga asawa nga babae, denggen nyo iti balakad ni Pablo. Ephesians 5:22 to 24. Wives, submit to your husband as to the Lord.
For the husband is the head of the wife, and also Christ is the head of the church, and he is the Savior of the body. Therefore, just as the church is subject to Christ, let the wives be to their own husband in everything. Denggan nyo dahi inbaga na ba? Wives, asawa nga babae, submit to your husband as to the Lord. Anya iti kaya nang asawin kakapsat? Let's go back to the title of our lesson. Agsipod ta ti balbalakadan na. Ket ti asawa nga babae. Adadtoy ti asawa nga babae, adadtoy iti cross. Umasidag dito asawa nga babae, iti cross as to the Lord. Ket daytoy met nga asawa nga lalaki, umasidag met iti cross. Iti ibagbagana ni Pablo, daytoy nga asawa nga lalaki, nga umasidag iti cross ni Apo Jesus. Babaen iti parabor ket balbaliwan iti Diyos. I will have to repeat that. Daytoy asawa nga lalaki, anyaman kakabsat iti parikot na, anyaman iti problema na. Is it spiritual? Is it lifestyle? Ngem intun no umasideg kakabsat ije cross. Daytoy nga asawa nga lalaki, the husband, will be changed by the power of the love and grace nga masarakan na ije cross. Isong iti ibaganan ni Pablo, asawa nga babae, agtulnog kayo, iti asawa yung lalaki, ta addadan nga asideg ken Kristo. No kasi sigod ket mabuteng ka, kaday di asawam a lalaki. Gapo, let's go back again, gapo iti lifestyle na. Ngem itatan kunala ni Pablo, binalbaliwanen ni Apo Jesus gaputi ayat ken ti parabor na taasawam. Ta idi imasideg taasawam ken ni Apo Jesus na balbaliwan. Isu nga sika nga asawa nga babae, itatan agtulnog ka iti asawam a lalaki. Kas iti iglesia agtulnog ken Kristo, tani Kristo isu ti ulo iti iglesia. Ket asawa nga babae, laglagi pa, ti ulo ti pamilya, ket ni asawam. Anya nga takakabsat iti nagbalinan iti iglesia iti Efeso. I could imagine submissive wives. Kadagijay nga husbanda. Taapay, nakita da nga digijay nga asawa da nga lalaki. Idi nga imasidig da kini Apo Jesus ije cross. Nabalbaliwan. Dagitoy nga asawa nga lalaki, gapu kadayjay ayat ken parabor ni Apo Jesus. Nagpintas kakabsat dayjay panangi baga ni Pablo nga daytoy nga iglesia
Ti iglesia nga pakikamkamangam. Ti iglesia nga pakikamkamangam. Ket isu iti bagi ni Apo Jesus. Kitaan tayo kakabsat. Anyang iti inaramid ni Apo Jesus kadayjay anobya na, which is your church and my church. Nga isu kumamet ti aramiden dagiti asawa nga lalaki kadagiti asawa da nga babae. Now, it is now on us husbands. Dahil panagayat ni Kristo iti iglesia. Kitaan tayo nga asawa nga lalaki. Tadayjay panggap ng agpagbalinan iti iglesia. Isukumamit dayjay tarigagay tayo. It should be our wish. It would be our desire. It should be our goal nga agpaay iti asawa tayo nga babae. Kunana ni Apo Jesus babaen ken ni Pablo. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for it. No ayatem ti asawam, akas ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Ayatem ti asawam. Ket you are ready, sisasagana ka nga ited mo iti bagim nga agpaay kenkwana. Anyi tiket ng asawon kapsat. You are willing to sacrifice. You are willing to work. You are willing to do everything. Agpaay iti pagimbagan deje asawa kapsat ko. Dingin yu ti inaramid ni Apo Jesus that He may sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Anya iti kayat ni Apo Diyos kakapsat nga pagrebengan tayo nga asawa nga lalaki. Remember, sika ken iti siya. I'm now talking to the husbands. Datayo ti padi iti pamilya. Datayo di gijimbang yasideg iti kamkamang iti pamilya iti altar ni Apo Diyos. Datayo kakabsat dayjay babaen iti panangayat tayo. Haantay nga mabalin nga aramiden dayjay inaramid ni Apo Jesus. Because it is only Jesus who can sanctify someone. Ni Apo Jesus laeng iti adda iti pannakabalin na nga mangpasanto iti maysa nga tao. Ni Apo Jesus laeng iti adda iti pannakabalin na nga mangdalos iti maysa a tao. Ni Apo Jesus laeng isu iti adda pannakabalin na nga mangugas iti maysa a tao. Ngem iti inbaga ni Pablo kakabsat, dagitoy nga aramid ni Apo Jesus iti iglesia na. Sanctify the church, cleanses the church, washes the church. Ket inted na ni Pablo tinangitid kapsat, inted na kanyam ken kanyam, husbands, as our obligation to our wives. Anya iti aramidin pay ni Apo Jesus, that He might present it to Himself a glorious church.
not having spot or wrinkle, any such thing, but it should be holy without blemish. No dayjay kakapsat iti panggap ni Apo Jesus iti iglesia na. Dayjay kumamit ti tarigagay ko, tarigagay mo kapsat ko, nga agpaay iti asawa ken ti asawam. Amuyo it kang kanayon ko nga ibagbaga. And may I tell it. No adda iti kaskasar kakabsat, I would say, if the wife looks younger than her chronological age, it is because she has a loving and caring and supportive husband. Into ni bagak dayjay, katungtung ko digitay ninong kaninang. Wenno digiti agasawa nga adda ijay pagbudaan, and they look at each other. Basul ko nga asawa nga lalaki, no ni bakit ko, my wife, bakit iti tsura na, ngem iti tawin na. Why will the wife look older than her chronological age? Because of the cares and the problems that she has. Ngem adaman iti parikot na, adaman ti dadagsen na, adaman ti awitin na. Ngem ti asawa nga lalaki, ket ayatin na ti asawa na a babae. Akas ti panagayat ni Kristo iti iglesia. Ani aramidin na Apo Jesus iti iglesia na. Pasantuin na, dalusan na, ugasan na. Tapno agparang nga daytoy nga iglesia na nadayag. Nga awan kuma iti mulit na. Awan kuma iti pakabapasulan na. No kasjay iti aramiden tayo nga asawa nga lalaki kadigiti asawa tayo nga babae. Anyan nga ragsak iti pamilya tayo. The question is, when can the husband do it? Wano na pimpantas pa'y kasano nga aramiden ti asawa nga lalaki dagitoy abambanag nga agpaay ti asawa na nga babae akas dayjay panagayat ni Kristo iti iglesia na. I can. Kabsat ko, you can. Kasano? Intun no addatoy jitis cross. Addatoy ka, ket umasideg tayo ijay cross. Christ will change us. Christ will transform us. Christ will sanctify us. Tapno agbalin tayo nga asawa nga lalaki, nga agayat kadayjay asawa tayo nga babae, akas dayjay panagayat ni Kristo iti iglesia na.
Inted ni Pablo kakabsat, iti maysa nga balakad. Ephesians 5 verse 31. For this reason, a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. And the two shall become one flesh. Amun tayo kakabsat, iti set up, iti pamilya, nga kayat ni Apo Diyos, nga maaddaan kada tayo. Iti kayat kakabsat ni Apo Diyos, nga intun timay sa abaro, ken itimay sa nga balasang, intun no agayan ayat da, again, a young man and a young lady, when they come to the cross, they will find true love for each other. Ket intun no dayjay nga ayat, ket isun iti buklen da babaen ti tarigagay da, with the blessing of their parents, and with the blessing of the church, and with the blessing of God. Inton no daytoy nga lalaki, ken daytoy nga babae, nagkalaysada. Iti balakad ni Apo Diyos, agbukod da. They will live as husband and wife. For this reason, a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Sociological set-up ti Pilipino. Anya ti aramidin tayo no dadto magamin, adabalay. Dayjay nga balay dagasawa. Kabil tayo kuma. Eli and Sylvia, me and my wife. Intun no agasawa digiti anak mi. Anya iti aramiden iti daytoy kuna tayo nga set up tayo nga Pilipino. Ala sige nayunam di balay. No saan man nga patidog, no paakaba, pangato. No kumang adday iti maysa nga agasawa, ket inikan ni Apo Diyos iti duwa nga anak. Intun no agasawa digiti duwa nga anak da. Ti kayat digiti nga naganak, ditoy kayo. Tiriga na ko may sama nga balay. Ure no ikam ti kwarto, ure ikam ti kajay, da kusina, da mamin, nga may sa nga balay. Anya nga iti no dadto maket hantay nga maikat nga digiti I am a lolo. Adati limang apok kakabsat. I am a lolo. No daduma kang kagatek iti dilak tainjak kayat nga mangited ti balakad. No anya ti aramiden digiti anak ko, amma digiti nga apok. Ganda di manugang ni. Iso nga no dado makat kunak ni bakit? Mami, amuda ter aramiden da. Palubusam nga isuda ti mang diskarte. Ngam no dado magamin datayo may. Again, this is a culture gamin kakabsat. Kumusta ni Lucas? Nanganan, iminum agas nan. Now we care. Ngim iti balakad kakabsat ni Pablo iti 5:31 nga kuma
digito'y nga ang asawa, the best should be they will live by themselves. Daytoy, verse 31, iti Ephesians chapter 5. Iti nangalaan ni Pablo kakabsat, iso iti Genesis chapter 2, verses 15 to 25. Daytoy dayjay panangparswa ni Apo Diyos iti babae. Day dinakita na ni Adan, kuna na ni Apo Diyos, saan anasayaat nga ni Adan ket agmaymaysa. Mga ramida iti kadwana, a co-helper. Tinaramid ni Apo Diyos, pinaturog na ni Adan, ket nangala iti maysa nga paragpag ni Adan. Again, no alaen tayo di creation iti babae. Sa tayo ikabil daytoy lesson tayo kakabsat. Amuan iti asawa nga babae, no sa dino iti nangalaan ni Apo Diyos, iti paset dayjay lalaki, nga isu iti nagbalinan ti asawa nga babae. It is one of the ribs. Saan nga dito'y ulo, tapno iturayan na iti asawa na alalaki. Again, agpaimit ka digiti asawa nga lalaki. Amun tayo nga ni Apo Diyos inala na iti paragpag ti lalaki ni Adan, nga isu iti pinarswana nga nagbalin nga Eva, asawa ng babae. The rib is nearest to the heart. Isu nga dayjay asawa nga babae. It is to be cherished, to be loved, to be cared for. Isu nga idihin nga riniing ni Apo Diyos ni Adan. Sana Adan adadtoy dayjay sagot ko ken ka. Idi kinita ni Adan dayjay inted ni Apo Diyos ken kuana. Iti kuna ni Adan. Genesis chapter 2 verse 23. This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of men. Dayjay ti rason no apay nga ti asawa nga lalaki ket ayaten na iti amin a puso na ti asawa na a babae because she was taken out of men. I could imagine ti iglesia di Efeso. Kalpasan nga binalakadan ni Pablo dagiti kamkamang. Akas din bagak tatekabsat, awan iti inbaga idjay Efeso no anya iti problema da. But Paul advised them anyway. Anya iti nagbanagan na. I could imagine the church. Dagiti kamkamang nagragsak da. Dagiti kamkamang ket agmaymaysada. Dagiti pamilya at dada di tiyay nga agserserbi kini Apo Diyos. Taapay. Taapay. Lesson number 10. Husbands and wives together at the cross.
No ti asawa nga lalaki ket ayaten na ni Apo Jesus iti amin a puso na. Iti amin a pigsana. Iti amin a kararwana. Ket ti asawa nga babayi ayaten namit ni Apo Jesus iti amin a puso na. Iti amin a pigsana. Iti amin a kararwana. This couple, the husband and the wife, are the happiest, are the most loving couple that you can find. At dati kastay di iglesia yung kakabsat. Sapay kuma, taadda. Taapay, ti iglesia nga pakikamkamengam, isu iti ayaten ni Apo Jesus. Ket no nakikamkameng kakadaytang iglesia nga iayaten ni Apo Jesus. I'm talking to you. Asawa ka man nga lalaki, wenno asawa ka man nga babae. Intun no umasideg ka kini Apo Jesus, taan ni Apo Jesus adda uneg ti iglesia. Si kakabsat ko nga asawa nga babae, you will be willing to submit yourself to your husband. Taapay, awan ti panagbuteng mo, awan pa nagamak mo, tati asawam nasarakan na ni Apo Jesus. Ket si kamet kabsat ko nga lalaki, ayatem to, ti asawam a babay, akas di panagayat ni Kristo iti iglesia na. Taapay, nakitam nga ti asawam a babae, idi nga imasideg ken ni Apo Jesus. She is worth your love. She is worth your trust. She is worth everything. Tani Apo Jesus isu tinang balbaliw kaday asawam a babae. No ni Apo Jesus adda iti uneg iti pamilya. I like that song. With Jesus in the family, happy, happy home. Happy, happy home. Happy, happy home. No ni Apo Jesus adda itapusom kabsat ko a lalaki. Husband. No ni Apo Jesus adda itapusom kabsat ko a babae. The wives. Dahil pamilya nga buklen tayo. Kanti iglesia nga pakikamkamengan tayo. This will be a blessed, a happy, and a prosperous home. Di inaramid ko man ni Apo Diyos di iglesia na iti Ipeso. Isumit ti aramidin na ita iglesia nga pakikamkamengan. Tapay, siya nga asawa nga lalaki, I will go near to Christ. Ket di asawa will go near to Christ. In Christ, agbalin tayo nga baro a parswa. Ay ayaten na kay ni Apo Diyos. Ay ayaten na iti iglesia na. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama kaday do lesson ni. Agyaman kami tani Apo Jesus ket ay ayaten na iti iglesia. Ket intuod Diyos no masideg kami kini Apo Jesus. Sumrek kami met iti iglesia. Makikamkamang kami iti iglesia. Da kami balbaliwam babanti parabo. Bendisyon na mo Diyos digit asawa nga lalaki nga kadwami nga nagadal itata. Sursuruan na kaming ayatin mi. Digit asawa mi akas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na. Bendisyon na mo ito Diyos digit asawa nga babae nga kadwami nga nagadal itata. Babayin ka diti parabor mo, babalin damit.
nga suruten ti asawa da nga lalaki. Bignisyonam ti iglesia, Ama. Bendisyonam na kami. Do bilang adda di kiti kakabsat mi o Diyos, nga lumalasat da pailaeng iti panagsaksakit. Dawatek o Diyos, nga bendisyonam di kiti yung anak mo. Ipatay mo iti imam kadakwada. Ited mo iti bangar, ited mo ti panakaagas. Agyaman kami, O Ama, ta dinalusan na kami, babaen iti dara ti anak mo. Agyaman kami iti Sabbath School, nga isu iti pakikamkabengan mi. Agyaman kami, takamkameng kami tinalangitam nga pamilyam, itinagan nga po mesos. Pagyamanan da ka, kendinawat bidigitoy. Amen. Gana numay nga lawas manen kakabsat. Laglagipin nyo, ay ayaten na kayo na po Diyos. Ket ay ayaten na kayo man.